sampai-sampai orang muslim tersebut, kaum muslim mandum, mandum dia makmur sampai-sampai tidak ada satu pun yang mau menerima sedekah. Lôn jok keu bang, bang ka kaya. Lôn jok Teungku Mu, han teutu gak nyan jok gob lom. Jok Teungku Ajak, leubeh brat nyan sedekah gob lom. Hana ada tuha jok, mandum kaya. Begitu makmurnya kita nantinya pada masa zaman Nabi Isa alaihissalam. Cuman lam hadis ini, sigohlom kiamat dunia, 7 thon sigohlom kiamat, treun Nabi Isa ilée. Nyan tanda-tanda kiamat besar. Treun Nabi Isa nyan berarti na lhée boh fungsi treun Nabi Isa. Yang pertama, membunuh Dajjal. Poh Dajjal. Karena talo Imam Mahdi ngon Dajjal. Dajjal nyan hayeue that lé jih. Geupinah meudawa, geupinah buleuen, peutrön ujeuen. Talo Imam Mahdi. Imam Mahdi itu pemimpin orang Islam, Dajjal itu pemimpinnya orang kafir. Ha, Dajjal nyan cit kana nyan. Jameun Nabi Musa kan cit kana Dajjal nyan. Cuma jinoe hana teupat nyoe pat Dajjal nyan. Diprediksikan jinoe bak segitiga Bermuda. Lôn tahu pat cit. Bak segitiga Bermuda. Ha, jadi na berita gadôh-gadôh pesawat jinoe nyan keu buet Dajjal nyan. Sebab meunyoe hana mungken gadôh meunyoe kon buet Dajjal, hana mungken pesawat gadôh. Sebab pesawat nyan na bok hitam terdeteksi oleh, kan? Han gadôh, ya, tak han gadôh. Na alat jih bok, black box. Ha, kotak hitam bak pesawat nyan, meunyoe beureutoh jih deungoe, tetap kotak nyan aktif macam. Ha, jadi nyoe gadôh hana meuho. Ha, berarti na nyang peugah itu nyan Dajjal berarti. Ha, jadi kehebatan Dajjal lagée nyan. Ha, peutrön ujeuen, trön ujeuen, keumudian peumalam-malam, begitulah hebatnya. Ha, jadi talo Imam Mahdi, kekurangan Dajjal nyan tidak bisa masuk masjid. Nyan memang kelemahan jih. Maka ketika Imam Mahdi nantinya terkepung dalam Masjid Al-Aqsa. Dalam Masjid Al-Aqsa, Imam Mahdi terkepung, nyoe hadis Nabi, ya. Ha, jadi Dajjal di luar, treunlah Nabi Isa. Ha, bersama malaikat Jibril, ya kan, bak teungoh Nabi Isa, kemudian malaikat Izrail, pencabut nyawa. Lhée nyang treun keunoe donya, langsung dalam Masjid Aqsa, ketika dibukakan pintu, watée ka lheueh Dajjal ka deuh Nabi Isa. Kana Nabi Isa dalam Masjid Aqsa. Maka lé Dajjal ka geuturi nyan Nabi Isa, meugeuplueng teuk takot. Kecepatan Dajjal nyan, sijeuem ék keulieng dunia, sijeuem. 1 jam sanggup mengelilingi dunia, begitu kecepatan. Walaupun dum nan kecepatan, Nabi Isa lebih cepat lagi daripada Dajjal. Jadi, ho geuplueng Dajjal, kanan awai troh Nabi Isa, ho geujak, mandum na Nabi, leubeh awai troh Nabi Isa. Ha, jadi terbunuhlah Dajjal tersebut di tangan Nabi Isa. Nyan saboh fungsi pertama untuk membunuh Dajjal. Yang kedua, treun Nabi Isa keunoe fungsinya untuk menyatakan kepada orang kafir bahwasanya gobnyan kon Tuhan. Jak nyatakan, jak peuglah nyoe. Jak peuglah nyan fungsi treun Nabi Isa. Berarti nyatakan saya bukan Tuhan seperti yang mereka sembah. Ha, jadi Tuhan nyoe tetap Allah Taala. Ha, jadi awaknyan yakin awaknyan Isa Al-Masih treun teungoh. Awaknyan, ha, memang na sebut lam Injil awaknyan. Ha, jadi nyan nyang keudua. Nyang keulhée, mati meuninggai saban lagée tanyoe berarti, ha, asai tanoh woe lom bak tanoh. Ha, nyoe keuh berarti fungsinya Nabi Isa nantinya turun ke bumi lagi. Ha, kemudian, ha, gobnyan pun hawa beujeuet keu umat Muhammad. Ha, Nabi Isa, karena kelebihannya sungguh sangat luar biasa. Jadi Nabi Isa teungoh akan memimpin umat Islam teungoh, ha, terjadilah kejayaan selama 7 tahun. 7 thon nyoe jaya tanyoe mandum. Lam hadis geupeugah sampai-sampai orang muslim tersebut, kaum muslim mandum, mandum tanyoe makmur sampai-sampai tidak ada satu pun yang mau menerima sedekah. Lôn jok keu bang, bang ka kaya. Lôn jok Teungku Mu, han teutu gak nyan jok gob lom. Jok Teungku Ajak, leubeh brat nyan sedekah gob lom. Hana ada tuha jok, mandum kaya. Begitu makmurnya kita nantinya pada masa zaman Nabi Isa alaihissalam. Tidak ada orang yang menerima sedekah. Mandum tukang jok sedekah mandum. Hana pat tacok ureueng nyang lakée sedekah, hana. Hana barang. Ha, begitu makmurnya kita semuanya, karena kita di bawah pimpinan Nabi Isa alaihissalam. Selalu kita mengingat Allah, berzikir kita, mengingat Allah Subhanahu wa Taala. Ha, jadi, 'oh dudoe, watèe hana lé Nabi Isa, lheueh nyan keuh watèe mulai agama surut. Ha, watèe hana lé Nabi Isa, berarti kembali kepada kekafiran. Ha, watèe kafé nyan keuh, sampai-sampai di seluruh dunia ini tidak ada satu pun yang menyebut nama Allah Subhanahu wa Taala. Watèe hana soe sebut Allah Taala lam detik nyan, detik itu pula dihancurkan dunia. Pokoknya, azan inoe, geulheueh habéh azan inoe, ka azan idéh, geulheueh habéh azan idéh, ka azan. Meuputar-putar nyan. Teungoh na satu detik, hana cit teungoh dak jinoe lagèe nyan. Apabila satu detik dalam detik tersebut, tidak ada satu pun di dunia ini yang menyebut nama Allah, Allah hancurkan dunia, Allah hancurkan dunia. Maka na paling kurang azan, hana putôh azan nyan. Sambung bersambung, seluruh dunia nyoe pasti ada orang yang menyebut nama Allah. Ha, dan teungoh hana soe sebut lé, ketika satu detik tersebut hana soe sebut nama Allah, ketika itulah dunia dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ha, nyan ka.